Salah ndak bagai dah. Bedo datuak tu. Ha, itu mangkonyo cari indunyo tu. Oh, tapi kalau Datuak Rajo Intan di sikonyo atau Datuak Intan, jan cubo-cubo kawin ka Pitalah, ka kampuang Amak. Asli Datuak Rajo Intan tu, alun baaliah galanyo lai tu doh. Tambah jo rajo jo indak sajo, Datuak Intan Rajo Sampono, Datuak Intan Malawani, Datuak Rajo Intan. Atu tajuah mah, antah kok indak sampai kamari. Lai sampai kamari. Ha, kan? Indak buliah kawin sampai ka Pitalah, ka Batipuah, ka Pariangan tu doh. Tapi kalau tagak Tanjuang siko kawin, yo, taragak lo babini Tanjuang, ha, ka Payakumbuah lapiah. Babedo datar awak inyo. Jadi, indak lo saluruah wilayah dilarang kawin sasuku ko doh. Lah, lai paham? Indak saluruah wilayah. Tapi, baa manuruik adaik, kawin sapasukuan, sumbang manduduakan urang sumando. Ndak baa.